Добрай раніцы. Сёння у нас 26 красавіка, прыйшла у чараночнік, каб спрыснуць мае раслінкі. Чараночкі я тут паставіла. Петунія гэта, вось гэта канкрэтна. Яны ў мяне тут стаяць ужо дзён, мусіць, 6-7. Ну, вось так выглядаюць. Нядрэнна, я лічу. Укараненне ідзе, павольна, але ідзе. Ну, ось стаяць на такіх скрыначках, каб было бліжэй да лямпы, каб цёпленька было і была парнасць такая. Ну, скрыначкі стаяць на такой цёплай падлозе. Вось так вось. Ну і укараняецца. Тэмпература тут градусаў 25-26. Ось спадзяюся, што ўсё укараніцца. Збрызгаю вось такой штуковінай. Гэта ў мяне там Радыфарм заліты, 1 грам на 1 літр. Ну і всё. Ось працэс ідзе. Галоўнае для іх цяпло і вільготнасць. І атрымаем вынік станоўчы.